Циль нащиви студентох Оддзелєня за русинистику Педаґоґийней академиї зоз Кракова, Сербиї и Горватскей, же би упознали шицки аспекти нашей историї, просвити, културного и духовного живота, як и ступень витворйованя меншинских националних правох Руснацох на тим просторе. У Руским Керестуре зоз своїм домашнїм Дюром Папуґом, предсидательом Рускей матки и Шветовей ради Руснацох, Русинох, Лемкох, пообиходзели найзначнєйши валалски институциї и установи. У ґимназиї Петро Кузмяк провадзели специялну оглядну годзину руского язика и литератури у штвартим 1 оддзелєню. Делеґация русинистох зоз Польскей нащивела и катедралну церкву Святого Оца Миколая, дзе им парох отец Михайло Малацко представел историят и орґанизацию нашей церкви, єй улогу у отримованю и розвою рускей заєднїци, як и улогу у нєшкайшим живоце заєднїци. Студенти розпатрели и етноґрафичну музейну збирку у замку, а нащивели и валалску библиотеку. У делеґациї, попри професорки Дуц Файфер и єй седем студенткох, и редактор радия Рускей бурси Лем ФМ Боґдан Ґамбель, котри, як и професорка Дуц Файфер, визначни члени Здруженя Лемкох Польскей.